Me a ungil sils el eko er kau, e ke mesulang el mo sebechem el tune in, e kuk mesa tia el short el message er kid. Ngak a ngklek a Casey Siro, e ak ta er a write-in candidate el mo er a obis er a governor er a beluu er a Ngaraard, el mo er tia el merael mei el sengkio er a November 13. A uchei er a debo er a kumakai el message er kid, e me kudersii a sus er ngak el mo er a Ibedul me a Reklai, Bilung me a Ebil Reklai, His Excellency President er kid er a Surangel Whipps Junior, me a Vice President Arnold Oilouch, Senate President me a rokui el senators, Speaker er a House me a rokui el delegates, me a tangkal governor er kid er a Sharp Sakuma, me a House of Chiefs el Ngirarois, me a Maderangebuked, me a Ngirameketii, me a Beches, me a Klou el Rubak, Assembly Speaker, me a rokui el legislators, e tokubets el sus er ngak a kmal eko er kemiu a rechad er a Ngaraard, mo sebechir el tune in, e kuk mesa tia el short el message er kid, especially a ngar er a Guam, me a Saipan, me a ikrel Belau. Kom kmal mesulang e kmal ungil sils el mei er a bek el chad. Ng di soak el mo share el uasei ng tia el decision el mo er tia el olsechal a dimlak el recently decide el mo er ngii. Tia kid a ngar er a uldesuek er se er a bo dengeltengat e dengua deruchall er a 10 er a Olbiil, where kede mlo sebeched el pass a kmal betok el ungil llach, which I'm happy to say, ka se kede oltaut el mei lmuut er chelechang. Ng okib sei kid e mlo sebeched el omuchel er a campaign er kid. However, ng mle dubech a kais el meruul er a family er kemam. Ng mlo require a full attention er ngak. Kede mereng a sulir a Rubak me ng di mlo ungil a rokui el tekoi, kid tia el mermang er chelecha el sils. As a candidate, ng dirrek el di soak el mo share a bebil er a documents el kumdasu e ng help el kuk meskemiu a siasing er a, ka se ngak ng ua ngera el chad, e melatk el mo er tia el olsechal. Me aika kid a bebil er a babilngek el blo kngai el ochotii a police clearance er ngak me a drug test er ngak el kmal sure el uasei ng dirkak a ta el involve er a tekoi er a drugs or a temellel a llach er a beluu. Obengkel a ikei e ng dirrek el soak el mo ochotii a ka se ng kuk ua ngera uldesued, a kuk mo ngera mo sebeched el nguu tia el deruchall e bo dongetmokl er a beluu er a. Me ng oeak sei kid e ng a kot el soak el mo kutmeklii a issue er kid er a orretel a governance er kid. Kede di medengei a ko se ng edei el ingukl, e ng di soak el lmuut el melisiich er sel deleuill er a delongelel aika el edei el ingukl. Where kede dmak el oureor e mengedmokl er a beluu. Sei kid a kmal soak el kutmeklii e mo bleketakl a urered el mo er a bek el chad er a beluu. Lodekii el sei, e ng soak el mo kutmokl a tekoi er a accountability. Meaning to say, ka se ng kirel a obis er a governor el a rokui el tekoi el loruul me a rokui el telengtengil a government er kid a mo tuobed el mo er a buai el chad er a beluu a mo medengei. Me ng oeak sei kid e ng soak el mo establish er a weekly conference. Where kede me eder er a video or mo er a media el uasei, aika kid a status er a government er kid, e kede mo willing to move forward. On top of that, e ng soak el mo establish er a website er a state er a Ngaraard el aike el rokui el llach el kired el oltaut. At the same time, e ng kede omkei er ngii er aike kid el rokui el accomplishment er a state me a rokui el tekoi el telengtengil. Ak kmal di melemolem el oldubech er a tekoi er a education, el ua kede melemolem el kired el support er a rechad er a state, elementary, el kirel a tekoi er a school. El not only the concept of se te graduate er a 8th grade or te promote, sel transition phase er tir el mo er a high school, me ng kired el mo involve er ngii. At the same time, ng kired el mo involve er se kmo se lomelemii tia el eua el rak er ngii er a high school e soiseb er a daingak, e mekera return el mei er a beluu el me part er a society er kid, e dolemolem el ngar sei kid. E a kumdasu e sei kid a kmal chimir sei kid el kmo se a rengeleked a return el mei er a beluu e kutmeklii a beluu. Sei kid a kmal ngar er a chelsel a uldesuek el dirrek, le at the same time, e ng kora di ulekuak aike el rokui el tekoi el kmo se ng kired el omes a aike el immediate needs. Like, for instance, a ralm el dolim, a rael el dousbech, me a dengki el dousbech, those are what we call necessary needs. El where a state government a kirel mo dirrek el medal, sel chimad el mo er aike el meklou el obis er a national government el uasei, e merritel a tekoi el kmo se ng ua ngerang. E ng kmal mera rechad er a beluu el uasei kede order e ua ngera situation er kid, especially aike kid el necessary needs. Ak dirrek el oumerang el uasei ng lsekum kede mo ngeltengat me kede nguu tia el deruchall e kede mo oureor el obengkel a rebek el branch er a government e establish er a law enforcement er a beluu er a Ngaraard. El kumdasu e ng diak el di bo lomes aike el llechul a beluu er a Ngaraard el longedmokl. Ng kirel dirrek el mo omes aike el issue er a community me a teletael el ngar er a chelsel. Example, tia el issue er a drugs. Kede omdasu e tia kid el obis er a beluu el ngar er ngii, e ng dirrek el mo sebechel el help el elevate sei kid el awareness me a protection er a rebek el blil, me ng diak bo involve er tia kid el tekoi, or ng me soiseb er a beluad. At the same time, e kede dirrek el omes e sel uasei a sebecheklel a rokui el llechul a rechad er a Ngaraard a mo ngar er ngii a obis el ngar er a lomb er ngii e merritel. Osisiu el taem e ng dirrek el kumes er a issue er a development er a beluu el uasei ng kirel tabesul ngii me aike el rokui el environmental plans er kid el dirrek el soad el mengedmokl. Ng soad el develop er a beluu, ng di kede dirrek el omes aike kid el uasei a environment er kid ng ua ngera impact er ngii, e ua ngera omesodel. Aike kid el issue a dirrek el kmal me mo er a tebel e kede kadedu kid me a rechad er a beluu el rokui el mo klou a chad el uldesued before a doruul a ngii di el ngerang. Ak dirrek el oumerang el kmo se ng kired el omekeroul er a issue er a youth me a senior citizens el uasei aike el rokui el activities er tir a kired el melisiich el lmuut el otobed el mo dodai er aike el merael mei el tekoi. Like, for instance, a youth, ng kired el establish a yearly or quarterly meet where a rokui el tekoi, a tekoi er a sports, traditional, aike kid el rokui el tekoi, a bla be el mo er aike kid el towards a bigger goal like Belau Games, me a lechub e ng Olotel Belau Fair, me a ngerang, ng kirel ngar er aike kid el omerael. Sei kid a selbechakl e a lorael mei aike kid el meklou el events el me soiseb er a beluad me a lechub e kede mo soiseb er a chelsel e ng kmal bleketakl. E kede ready el kirel. At the same time, e a kumdasu e ng dirrek el mo lessen aike kid el issue er a ua drugs me a ngerang el happen el mei er a beluad el dodengei el kmo se ng exist or merael er chelecha el taem. A kmal klou el dodai er aika el rokui el cheldecheduch el bla ak sel obengkel kemiu a issue er kid er a master plan. If ak mo ngeltengat me kede nguu a obis a committed el mo rullii sel plan, e odersii me ng mo er a bek el branch me kede mesang, e olutil e a kora rechad er a beluu me kede mesang, e merekong kid el rokui a mo kongei er ngii. A kumdasu e sei kid a dodai er a rokui el tekoi el where ng diak lemeloched a ureor. A kumdasu el uasei every year e kede mo mesaod a di osisiu el issue er a previous year. Me ka se tia kid el plan a mo sebeched el omes er ngii el uasei me sel 4 years e kuk bo lemerek a governor e ng start er sei e kuk nguu el mo melemolem a ureor el diak el bo le drop, e kid a medengei el kmo se tia el plan a bla le approve er ngii a rebek el chad, me ng it's the people's will el loretir el kmo se kede melemolem el flourish el merael mo er a develop er a beluad el mo sel probably sebeched el obengkel sel uldasu el kmo se ng klukuk er kid me a klungiolel a rengeleked er aika el merael mei el klebesei. Again, ak kmal di mereng a suliu er tia el techall el mlo sebechek el kuk me dmu er kemiu. A kemiu el share aika kid el bebil er a klengetel a tia el rurt. Ngak a di ouchais er kemiu el kmo se ak remurt el obengkel sei kid el maro er a service, gratitude, me a stability. Le kuk ulumdasu el uase sei kid el issue er kid er a service a kmo se ng kired el meruul a ureor el ngar er a rengud. And above all, with respect er a rechad er a beluu el millilt er kid. Ng kired el ngar sei kid el omengmes, at the same time, ak oumerang el uase a gratitude is, so ng kired el ochotii sel uase tirka el rengud er tia el beluu, me kede mereng a sulir a rebek el chad er a beluu, tirke kid el mo er tia el ureor, me kede ngar sei kid el uldasu el uase a rokui el soiseb el teletael me a rokui el tekoi a klungiaol a mo er a rechad er a beluu. Lastly, sel ak oumerang el uase a government er kid er chelechang a, it is in a critical stage where ng mera el kired el omakes el mo er a, el omes er sel uase a klukuk er kid a mo ngerang, me kede mo omengaisisiu er a bek el beluu, or kede ngelakl, me kede mo er a bebil er a daob e ngar sei kid el mesiou er kid. Me ak uase a kumdasu el uase a steady and responsible leadership a kumdasu el mesiou a dodai er a mesisiich, accountable el government where a rokui el citizens er a beluu a sebechir el proud el omes er a amt er tir el uase ng mera el support er kemam. Aki di ongtik e kmo se a mo kuk ulek a kuk mo ngerang me kede mo ngeltengat me kede mo obis, e kede mo kudmokl. Me ak kmal di olengit er a sei kid el mo sengkio er kemiu er a November 13, er a write-in, el kmo se tia kid a ngklek el bo display er ngii tia me kumsang. Er a rubak el omekngeltengat er kau, me a family er kau, me a beluad er a Ngaraard. Kom kmal mesulang.